Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama kami di channel Puro BF, channelnya para peternak dan pekebun. Oke teman-teman, pagi ini saya akan memasang gelang pada burung perkutut yang kemarin menetas. Jadi ini sudah waktunya untuk kita pasang gelang pada kakinya. Ini sudah ada gelangnya, kita tinggal pasang. Semoga sudah cukup umur ya. Ini umurnya masih sekitar seminggu, jadi kita akan memasang anakan gelang pada anakan burung perkutut. Oke, kita masuk ke kandang dulu. Tapi saya sarankan untuk ketika kita masuk ke kandang, kita harus pelan-pelan. Jangan buat burung perkutut tersebut jadi stres ataupun takut. Jadi diusahakan pelan-pelan, dan yang penting burung perkutut tersebut tidak merasa takut. Kita tunggu sebentar supaya indukannya tidak kelabakan lagi. Untuk caranya sama ya seperti burung-burung lain. Ambil, kita masukkan. Ingat ya, untuk memasukkan gelang apapun burungnya, kita harus hati-hati dan pelan-pelan, karena pada waktu umur-umur kecil seperti ini biasanya rawan sekali untuk bisa cacat kaki kalau tidak pelan-pelan ya. Untuk memasukkannya juga pelan-pelan, jika belum masuk kita putar pelan-pelan juga. Masukkan pada 3 jari, kemudian kita tarik. Ya, mudah sekali. Oke, kita masukkan lagi. Dapat bonus. Untuk keluarnya kita juga harus pelan-pelan ya, supaya burung tersebut tidak stres. Jadi kita pelan-pelan saja, tidak usah terburu-buru. Oke teman-teman, seperti itulah cara mudah untuk memasang gelang pada burung perkutut. Jadi untuk sementara yang sebelah sini ini masih bertelur, jadi memiliki dua indukan. Jadi yang saya tadi sudah beranak dan menetas satu, enggak tahu kemarin sebetulnya ada dua, tapi sekarang kayak tinggal satu, mungkin mati ya, enggak tahu juga karena saya belum berpengalaman untuk burung perkutut. Jadi tinggal ini kita tunggu telurnya nanti untuk menetas. Oke, enggak ada pertanyaan ataupun apa-apa, silahkan tulis di kolom komentar. Dan jika kamu menyukai video-video dari kami, silahkan share ke teman-teman kamu, siapa tahu ilmu ini bermanfaat bagi mereka. Salam Puromania, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.